Kõik sai alguse raha saamisest, salaraha, vastuvõtmisest, liberaha. Paljud said, ei meenu kõik, aga vist said. Ester Tuikso, Kalev Kallo, Villu Reilian, Arvo Sarapuu, Ummelas Mart, Mattis ongi Sepp, Toomas Lepp ja Elmar Sepp, Karin Tammemägi, Priit Toobal, Priit Kutser, Ivo Barbus, Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. Ei, Heimar ikka ei saanud, või sai. Selline tohuva pohu, et segi läheb. Kes sai salaraha ja kes jäi ilma, oksa tuline muna küll. Igatahes, lood on nüüd nii, et kinni minek on praktiliselt kõikidel. Kes raha sai, kes raha võtsid, jah, pääsu pole neil. Rootsi kardinaat, väike kõlekong, nende õnnetute seas on ka Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. Lenk vist ei puutu üldse asjas, või puutub. Mine võtta kinni, kus tõde, kus vale. Aga jah, vangla kandidaatide nimekiri on küll väga pikk. Ester Tuikso, Kalev Kallo, Villu Reiljan, Arvo Sarapuu, Ummelas Mart, Mattis ongi Sepp, Toomas Lepp ja Elmar Sepp, Karin Tammemägi, Priit Toobal, Priit Kutser, Ivo Barbus, Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. Edgar Savisaar ja Heimar Lenk. See oleks küll alles pauk, kui nii palju inimesi korraga vangi pannaks. Oh, sa ropp ja roojane, pime hull ja pöörane.